Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Adalipo anthu aufulu m'matupi mwawo, ana a Mulungu pa mpingo wa Mulungu wakumachitidwe. Iwo chiwerengero chawo choyamba chidali 12. Pamene ankanyamuka, Ambuye Yesu adawasiya 11 okha, koma patatenga masiku adabwezeretsedwa kudzachokanso kudzabwezera kawiri. Mbiri ya iwo ikunena kuti Mulungu anali pakati pawo ndipo anaoneka kummawa ndi kumadzulo. Zisomo za Mulungu zochuluka zidali kuwayendera, ndipo pamene anali kulalikira uthenga wabwino, anachuluka akuti atembenuke mtima. Amene anali kuchuluka ndi anthu akuti atembenuke mtima kuchokera pa utumiki wa iwo amene adatsala Yesu atangopita kumene. Koma mbiri sikutiuza chisangalalo cha mpingowu, sikunena za chimwemwe cha atumwi, koma ikutionetsera kwambiri mbali ya misozi ngati njira ino imodzi yofesera chilungamo chimene adachifesa ndi misozi, nayembekezera kudzatuta tsiku lina ndi chimwemwe. Kulimbika mtima kwa abalewo kudatengera kukuphedwa, kukapachikidwa ndi kuonetsedwa ngati chandamale mkati mwa ulendo wa zaka. Olamulira ponseponse adayesa poyeserera mphamvu zawo pa mpingo. Nawo nduna za m'maboma amene mpingowu udayendamo anayesa poyeserera mphamvu zawo, ndipo anthu a mitundu yosiyanasiyana koma achikunja adawutunduza ndi kuwunyoza mpingo, kunyoza chikhulupiriro chawo ndi kuyeresa zikhulupiriro zimene iwowo anali kupembedza. Inde, mogona mwawo munawonongedwa ndi kusakazidwa. Maganyu anali ovuta m'nyengo yawo, chifukwa palibe amene anakonda kukhala ubwenzi ndi mpingo wa Mulungu, kuphatikiza ku mabanja ambiri amene anali kutembenuka mtima pamene uthenga wabwino unali kulalikidwa kuchokera ku buku la Machitidwe, Yesu atangokwera kumene kupita kumwamba kokakonzera malo mpingo ndi lonjezo lakuti adzabweranso. Zinali choncho mpingo wa ponseponse umene timawutcha kuti invisible ayi, koma visible church. Iwowa analalikira uthenga molimbika mtima, nalalikira uthenga wa chilekanitso, kulekanitsa ku mipembedzo zachifano, kulekanitsa ku mapembedzedwe amafano, kulekanitsa ku kulambira kosaona. Iwo anapembedza nawaonetsera anthu mmene angalemekezere Mulungu wawo. Iwowa anaphunzitsa dziko lonse nazuzula machimo a mitundumitundu amene anthu anachita ku dziko lapansi, nawaonesera Khristu kuti ali wofunika kwambiri. Izi zinali choncho chifukwa iwo anatsata chikhulupiriro chimodzi kwa Mulungu mmodzi, Atate mmodzi yekha. Ulemerero ndi mphamvu zipite ku mpingo umenewu wa Mulungu. Ambuye akudalitseni. Mmene tili kuonerera za anzathu amene anayima bwino ndi chikhulupiriro, odwala anachiritsidwa, nthenda zinasuntha m'malo awo ndi chikhulupiriro chawo, ndipo anawonjezeka anthu tsiku ndi tsiku akuti akalandire machiritso. Inde, ngakhale kuuka kumene kwa akufa kudachitika pakati pa mpingo woyambawo pamene analalikira uthenga wabwino ndi mphamvu. Mphamvu zinabweradi pakati pawo, ndipo zinali mphamvu zimene zinagwedeza ufumu wa Lucifera, ufumu wa Satana ku dziko lapansi. Mmene ndikupereka malonje, ndikukumbutsa iwo amene anamvera nawo ma audio apa 15 16 amene tidali kulankhula za ndende, ndende zikuluzikulu, ndende zosasimbika zimene Satana ndi Dierekezi anaponyamo anthu olekanalekana. Lero tili m'masiku amene tikupitilira kulandirabe mayina kuchokera ku mphepo zinayi za dziko ndi cholinga chofuna kukhonzesera ufumu wa Mulungu. M'malonje anga ndikufotokozera za mphamvu zazikulu zimene zinali pa mpingo woyamba wakumachitidwe, pamene wotembenuka mtima anali kuonjezeka tsiku ndi tsiku. Muchilengezochi, m'magulupu ngakhale ma inbox ndi modzaza ndi chiwerengero cha anthu amene akubwera ndi zosowa za tsiku ndi tsiku, ndipo kuyang'ana kuli chisoni chachikulu kuti banja lonse likumakhala ndi zifukwa ichi kapena chinachi. Lero mwakachetechete mumve pa mphindi 5 ndikupereka malonjezi. Pamene tinali kupemphera molimbika mtima, posapambukira kulamanja kapena kulamanzere, kuyang'ana mayina amene ma admin mwatumiza, abale ndi alongo, azilongo mwatumiza, kunditumizira, kutumiza pa gulupu mmene tikuonera, kumachosa dzina limodzilimodzi kulemba m'buku langa, kuti pamene ndikupembeza ndidziwaona mwapafupi, angakhale data magesi atazima. Tamverani, paguwa la nsembe la chiyanjano ndi Mulungu, chifukwa cha iwo amene abwera ndi masautso awo, tatulukiranso dzenje lina la ndende limene Lucifera watsekeramo anthu ambiri, ndiwo maloto okumana ndi amuna komanso akazi. Pamene tinali pa guwa la nsembe pamaso pa Mulungu kuchipinda kupembeza Ambuye ndi kuyitana Mulungu kamba ka mayina awo amene akubwera osefukira, osowa powayika, tatulukira dzenje lina, ndilo dzenje la maloto ogonana, mkazi okhaokha, amuna okhaokha, mamuna ndi mkazi, mkazi ndi mamuna, maloto a mtundu uliwonsewo koma okhuza kugonana atulukiridwa kuti imene iyi ndi ndende imene muli anthu ambirimbiri. Ndende imeneyi inakumbidwa kalekale anthu asadachulukane ku dziko lapansi. Mu m'bado wa Nowa inalipo kale ndende imeneyi ya maloto ogonana, maloto ogonedwa, maloto okagona nzako. Ndende iyi inavuta ngakhale m'ma century apakatipo, koma osayiwala mu mpingo umene unali kuyenda kuchoka mdziko la Igupto kukafika ku dziko la Kanani, ulendo wa zaka 40, koma ulendo wa masiku ochepa chabe. Tamverani, maloto amphamvu ya ndende yachigololo chodzera ku maloto anali alipo mpaka pamene Yuda akulankhula mu Chipangano Chatsopano. Inde, Yesu atalalikiralikira uthenga wabwino ndi kumapita, kunali mulembi dzina lake Yuda, m'bale wace wa ku buku la Chivumbuluso. Mukangochoka Chivumbuluso mumampeza Yuda, naye akulankhula mkuluwiko wamuna otenthesa matupi, angelo otenthesa matupi. Ndende iyi m'bale wace ndi kutentha kwa thupi kopanda otenthesana naye, kumene kumaberekanso chigololo kuja kumatchedwa kuti kubunyula kapena kuzithandiza wekha ngati uli mkazi. Muli mu ndende zoterezi ambiri, koma mwaperekanso ma request anu kuti Mulungu akuthandizeni. Pamene tinali kupemphera, Mulungu wanena kuti sangathandize iwo amene ali pa ndende yobunyula mpaka atatuluka m'bunyolomo. Sakumva munthu. Sangathandize iwo amene ali kuzithandiza okha, azimayi odzigona okha, ataperekanso mavuto ena, mpaka atatuluka kukuzigonako. Chindende chachikulu kwambiri chimene mfumu yake inaonekera mpempheromo ndi akulu achisembwere otchedwa Janaba, akalonga achisembwere otchedwa Janaba, amene amatuma mitundumitundu yolekanalekana, magulumagulu asilikali amaloto aziwanda zija zimatchedwa kuti ma spiritual husband nkumapita kapena ma spiritual wife, ndi mkwanyanya wa ziwanda zimene zidagwa kuchokera kumwamba kudzagwira ntchito. kugwera pansi. Izo zidatenga department yachisembwere. Anthu atagona, ziwanda zimenezi zimayenda, mkulu wawo ali patsogolo wotchedwa Janaba, kukhota mmakomo, kuyima mmakomboni, m'midzi, m'milaga ndi m'malimana. Madzulo kadzuwa kakamasisira, iwo amalowa kukasisita ndi kugona kapena kugonana, sakumva munthu. Kachisisira kakupita kolowa, akulu otchedwa Janaba amatsegula khola la ziwanda zambiri zosawerengeka zimene zimayenda m'midzi, m'milaga, inde m'malimana ndi m'midzi. Izo zimazungulira kulowa kukagwira ntchito yotenga anthu kukalowetsa m'maukwati amene palibe. Zimenezi zikamayenda siziyenda zokha, zikamayenda siziyenda zokha, zimayendanso pamodzi ndi palade. Akati palade, ndi mizimu ya ziwanda imene imakagwiriziza ana akumaloto, mimba zakumaloto, dzikwati zoyera zakumaloto. Akalongacha amatchedwa kuti mapalade, kumakuyikani ku zikwati mukwatiwa, wanthu akululutira, palade, kukakuyikani mnyumba ya mnyamata wokongola wakumtima kwanu, koma usiku kutuluka mamawa muli pambala pompaja, muli pambeta pompaja. Palade amayenda limodzi mu mkwanyanya waukulu kwambiri umene kalonga wake amakhala kuti ndi Janaba. So tamverani madzulo ano, mwina nanunso mungakhale mugulu okhala mu ndende ya maloto a dzikwati dza mitundu yachikazi ndi dzikwati dza mitundu yachimuna. Kodi muli mmenemo, kuti nthawi zonse mumaona ngati amuna anu, kuphatikiza kuti adapita ku Joni mwasowa, mumaona akubwera kudzapanga nanu chikwati? Mumaona akazanu kunjako muliko ku Durbaniko, kumaona ali mwakaziziramu, kumaona ali mumchenga utuwamu, inunso muli pomwepo mutatengera pogona? Ndithu kudzuka mamawa kupeza kuti kansinje kakang'ono kayenderera kakafika chauko, zamavuto, zamanyazi komanso zokhumudwisa mkatikati mwa usiku zimachitika zotero. Iyi ndikuyifotokoza panoyi ndi ndende imene akazi ndi amuna ochuluka opezeka m'mipingo anamangidwa namo. Kodi pakatha season, abusa, 3 months imakwana musadalote mugona ndi munthu, koma ndinu atsogoleri achibusa, muli ndende, dzina lanu lisoweka kuti mukalandire kumasuka, kuti nanunso mutulukemo mu ndende imeneyi? Pano pala azimayi analekana ndi azimuna awo mu njira ya imfa, analekana ndi azimuna awo mu njira yakutha ukwati, pakuti palibe chosatha ku dziko lapansi, koma mpaka na lero akagona amaona mzibambo akuayambasira ndipo amavutika nthawi zonse. Mumanyasidwa, mumapemphera, koma sizitheka kumasuka ku chikwati cha usiku chakumalotocho. Ndithu iyi ndi ndende. Mu ndende imeneyi amatsogolera ndi Janaba. Ngakhale pa khomo pa ndendeyo panalembedwa Janaba, kalonga wachisembwere, Janaba, kalonga wachigololo. Ameneyu amatenga amuna live kukagoneka masana ndi kuavula masana. Ndi wachabe, amamphotcholetsa munthu pa thengo wayawaya nkuona tidzivututu tamasamba ting'onong'ono ndikugoneka pamenepo ndikunchosesa zovala. Akalonga achabe samakuonetsa kanthu. Ali nawo ake amene anagwira kwayika mu ndende za uzimuzi, komanso ngakhale mu ndende za thupi anagwiririra, anachita chigololo. Ndi kalonga osausa kwambiri, ndi ambiri ali mu ndende imeneyi. Tsono ndimati mundilole mphindi 5 izi nditambasule momveka bwino kuchenjeza inu nonse amene mwalemba mayinawa. Mzimu wa Mulungu mmene timapemphera, chikumbumtima cha kwa Mulungu mmene timapemphera naye chinatikumbutsa za ndende ena mwa anthu. Sindidziwa ndani apa pagulupa, koma akuti munthuyo, anthuwo ndi omangidwa ndi ziwanda zamaloto. Achisembwere amalota asungwana okongola. Koma ngakhale mumalota maloto amenewo mukugonedwa kapena mukugone, kapena mukugonana, tamverani, tamverani, ngakhale mumalota maloto amenewo, mmene talengeza kuti pali amene ali ndi ndende, mwanena mavuto ena. Mavuto awawa simudanene kuti tsiku lina mudalotapo, kaya ndi limodzi pa chaka. Mavuto ndithu amenewo. Sipafunika munthu wa Mulungu, sipafunika anthu afulu adzikhala ndi abwenzi apakati pa usiku. Tsono tamverani, ziwanda zimenezi mmene ndikuzitambasula ndi kuzifotokozereramu, zimakwatira anthu koma sizioneka ndi maso, zimanyenga amuna koma sizioneka ndi maso, zimanyenga akazi koma sizioneka ndi maso. Ndipo chizindikiro chakuti udanyengedwa ndi udafunsiridwa chibwenzi, mzimu wakowo mkati mwakomo, mthupi mwakomo, uli pa ubwenzi ndi amuna osaoneka ndi maso kapena akazi osaoneka ndi masowa, amakhala alendo dzuwa likangolowa. Pamene mukugona amatulukira achikondi osalala, mpakana inu thupi lanu limakhuta ndi chilakolako chachisembwere chitatha, koma pakati pa usiku, mbandakucha, mumalota ukwati utatha kale. Mukatero chimenechi chimakhala kuti nchidetso, chifukwa ndi angelo akugwa, si maloto ayi, koma ndi angelo akugwa. Kulota ukugonana ndi nzako, muchimvese Chichewachi, kulota ukugonana ndi nzako wamamuna kapena wamkazi ndi ndende imene oyang'anira wa ndendeyo amamutcha kuti Janaba. Dzina la ndendero limatchedwa kuti Janaba. Mkatikati mwa ndende imeneyo mumakhala anyamata amene amatchedwa kuti Palade. Oyang'anira ndendeyi ndi Janaba. Kotero anthu amene amazunzika ndi maloto aukwati koma alibe ukwati, ndi maloto achikondi koma alibe achikondi yawo, ndandende kuziwanda za moyo. Sindikudziwa ngati Chichewa chikumveka. Ndandende koma kuziwanda za moyo. Kulota utagonedwa kapena ukugona ndi mkazi si muyezo wa maloto, koma ndi hafu wa zenizeni, chifukwa mizimu iyi imachita kubwera. Ndiye ndimati musiyanise kulota ndi kugonedwa kutulo. Sakumva munthu. Musiyanitse kulota ndi kugonedwa kutulo. Ziwanda izi zimakugonani kutulo, si maloto. Mwa njira ina zimapezerera mwayi mukagona, ndiye zimabwera kuzakutembenuzani kuyamba kugona nanu. Poopa kuti mungazizimuke msanga, amakupasani kukomedwetsa kwa zithunzithunzi za azibambo kuti ndi amene akukugwirani, osati angelo akugwawa. Poopa kuti mungazizimuke, amakupasani kukomedwetsa kwa asungwana mukugona nawo, kuopa kuti mungatsitsimuke, koma ndi akazi ndi amuna ochokera ku Janaba akuyenda limodzi ndi anyamata Palade kukayendayenda mmakomo. Kotero kuti akatero, lerolo mwalota mukugonedwa kutulo, mawa mukugonedwa kutulo, mkucha mukugonana kutulo. Mukamalota kachinayi mkati mwa chaka, mumakhala kuti simuli pamene munali paja, koma tsopano mwatengedwa mwakakhala wandende. Ndi amene amalota maloto amenewa nthawi zina amawonjezera mavuto, chifukwa amakhala kuti anthu aja ali pakati pa ubwenzi wina wakabisibisi, bwenzi lina la kabisibisi limene limabwera kudzagwira nanu ntchito, koma yogonana mkatikati mwa tulo tanu. Ndiye chifukwa chosazindikira za angelo amenewa ndi mmene timanena kuti, "Abusa, ine ndimalota ndikugonedwa." Ndimafuna muchotse "ndimalota ndikugonedwa", koma muyike mawu akuti "ndimagonedwa kutulo". Sindikudziwa ngati ndikukwanisa kusiyanitsa bwino za ndende imeneyi. Kulota mukugonedwa kapena mukugona ndi mkazi ndi kwina, koma kugonedwa kutulo kapena kugona ndi mkazi kutulo ndi kwinanso, chifukwa tulo ndaliyense ndipo mumagona. Zina zimene inuyo tsopano mumaziona mukuchita zija zimakhala kuti mukuzichita kutulo, koma si maloto. Sindikudziwa ngati ndikumveka bwino. Mwana wa munthu, zandivuta, nanga lilime lachiyawo, kwathu nkuchiyawo. Munthune ndi mwana wa mchawa, Chichewa chophunzira sindingathe kuchimvesesa bwino, kapena nthawi zina kuti munthu akamve chimene ndikufuna kuchipereka. Kapena chikadakhala kutinso chikuperekedwa mchizungu, mwina kapena chikanamveka bwino, chifukwa Chizungu chimafupikitsa malemba ndipo chimamveka bwino, chimasiyana mchichewa. Koma tamverani, ndikunena kuti munthu kulota ukugonedwa ndi kwina, koma kugonedwanso kutulo ndi kwina. Now, angelo amene taona lero m'masomphenya akugwira ukapolo ena a inu amene mwatumiza zifukwa zanu apa, angelo amenewa, ambiri a iwo si maloto amene mwapereka ma request anu, koma mumagonedwa kutulo, mumagona ndi azimayi kutulo. Tsopano chimachitika nchani? Ndikunena kuti tikanena kuti kugonedwa kutulo, tikunena angelo 6 koloko amene unde ndingafotokoze bwino chifukwa ndikwadziwa. Janaba ndi anyamata awo amayenda mmene mwachina Janabamu, amayenda limodzi ndi Janaizi. Musayiwale kuti tili ndi Janaizi komanso tili ndi Junuzu amene amachita limodzi ndi nkhani zomwayimwa. Koma pakati pa Janaizi komanso Junuzi, mmodzi amazaziphatika ku mtundu omwewu wachina Janaba. Ndiye timvane pano, mukhale pamenepo, musachoke. Ndimati ndichiunikire bwino chinthu chimenechi, ndiye tiyeni tichione kumalemba. Tiyeni tione Yuda kumalemba akunena chonchi, Yuda 7, kuti muyambe kumumva bwinobwino. Tibwerere pa Yuda koma 6, akunena kuti angelonso amene sadasunge chikhalidwe chawo chawo choyamba, komatu anasiya pokhala pawo, adawasungira ndende zosatha pansi pa mdima kufikira chiweruzo cha tsiku lalikulu. Tiyenera kuzafotokoza za chiweruzo cha tsiku lalikulu chimene chikubwera kutsogolo kwa zochitika za nthawi ya pansi pano. Kuli chiweruzo chachikulu. Chiweruzo chachikulu chizaweruza zosaweruzika. Chikadzafika chiweruzo chachikulu, chizaweruza zoweruza. Chikadzafika chiweruzo chachikulu, chidzagamula zigamulo. Chikadzafika chiweruzo chachikulu, chizayika sentence pa masentence. Chiweruzo chachikulu chikadzafika, chizaweruza oweruza oweruza awo. Mabwalo azasweka m'mitengo yambirimbiri ndi m'mabwalo olekanalekana m'midzi mpaka ku matawuni, kufikira ku makhoti akuluakulu a dziko lonse lapansi, mpaka ku Hague uko, adzayenera kukumana ndi chiweruzo chachikulu. Iwo akudikirira tsiku la chiweruzo chachikulu. Tamverani, 7 akuti, monga Sodomu ndi Gomora, midzi yakuizungulira potsatana nawo nayoyo idazipereka kudama ndi kutsata zilakolako zachilendo, ikidwa chisanzo pakuchitidwa chilango cha moto osatha. Bwerani pa vesi iyi, ilibe vesi, amati Yuda basi 7. Ndiye tibwerere pa Yuda 7 ipo pali mawu akunena kuti monga Sodomu ndi Gomora ndi midzi yozungulira potsatana nayo nayoyo idazipereka kudama ndi kutsata zilakolako zachilendo. Ndimafuna kuti mudziwe kuti kuli angelo amene amatsata zilakolako zachilendo, amene amanyamula khalidwe lachilendo kubwera nalo pa munthu, kudzayamba kugona potsata zilakolako. zachilendo zimene siziyenera kukhalapo. Chilakolako chokupeza uli mtulo, mnzako kulibe, chilakolako chachilendo. Chilakolako chomusilira mnzako koma kutulo utagona ndi chilakolako chachilendo. Sakumvabe munthu. Munthu mwachilengedwe akhoza kumusilira mnzache masana kapena akumuona ngati uli usiku, koma kusilira kosilira utagona, thupi likupumula, ubongo ukupumula ndi kukhala active wakuti mpaka na mphamvu ndikutayika, kuli ndi chikayiko. Mphamvu za mkazi ndi mwamuna nkutayika ndi kusilira koma kwa chilendo, zilakolako koma za chilendo. Tsono zilipo kufuna kupemphereretsa matenda ndi ndende nayo payokha matendawo, koma mmene mukufuna mutuluke ndende ya matenda, kodi ndende iyi ya alendo amakupezani 6 koloko muli kutulo nkudzayamba kukugwiragwirani muli kutulo, mwatuluka ndendeyo mwapaderadera? Mukufunika kuti imeneyi muyione kuti ndi selo namba 17 mmene Lucifera wasungiramo andende achigololo amene ziwanda zazikazi ndi zachimuna zimakawagona nkuwapatsa zilakolako zachilendo. Malinga ndi kufotokoza kwa buku la Yuda, akunena kuti Sodomu ndi Gomora ndi midzi yakuzungulira potsatana nayo idazipereka kudama. Ziyambe kumveka pano, idazipereka kudama. Pamene akunena kuti idazipereka kudama, akunena chigololo cha masana cha uhule chimene anthu adazipereka okha. Koma tsopano atamaliza kuzipereka okha kudamali, kunayamba kubwera chilakolako zachilendo, zilakolako zachilendo. Kodi ndinu mmodzi mwa anthu amene muli mu ndende ya chilakolako chachilendo? Mumachidabwa chikondi cha mmaloto chocheza ndi msungwana pa mtengo wozizira bwino koma mutagona, kodi mkazi uja ndani? Cholota mukuvekedwa mphete ndi ndani? Tsono achina Palade ndi amabweresa dzikwati pa chilakolako chimenechi chachilendo. Ine ndifunse kuti kodi munamanga naye engagement kutulo uja wachilendo uja ndani? Inutu ndinu wandende, muli ndi ubwenzi wina pamenepa. Azitumiki anzanga pamodzi ndi mpingo wonse, kwa amene mwapereka mayina, ndikuyesesa kuchika chinthuchi pamalo oyenerera kuti muchimvesese. Chimene ndikunena ndikuti patulukiridwa kuti pali ndende ya ogonedwa kutulo. Musiyanitse ndi maloto akutulo, kapena kuti kugonedwa kumaloto ndi kugonedwa muli mtulo. Munthu akagona, munthu wina akhoza kubwera kuzakunyamula uli mtulo nkukugoneka pena uli mtulo. Sakulota ameneyo ayi, akunyamulidwa, akuyikidwa pena ali mtulo. Ndi ziwandazi zimakwanitsa kudzakupangani zimene zikufuna muli mtulo. Mmene inuyo munganyamulire mwana wanu anagona pa mpando, tsopano mwamaliza kuonera TV, ndiye mukufuna munyamule mukamgoneke pa bedi pake ali mtulo tomweto, zimatheka mpaka mumakamuyika pogona ndi kumfunda ali mtulo. Mwana ameneyi sindiye kuti akulota akunyamulidwa kupita pa bedi pa mayi wake ayi, akunyamulidwa ali mtulo ulendo pa bedi pa mayi wake. Zimveke pano, ziwanda za janaba zimabwera kudzagona nanu muli mtulo. Musamayike mawu akuti ndimagonedwa m'maloto ayi, maloto ndi ena. Azitumiki ena, maprofeti ena angakudalitseni pokufotokozerani za maloto ogonedwa kutulo. Maloto ogonedwa angafotokoze bwino, koma ine sindikunena za maloto ogonedwa ayi. Koma ndikunena kugonedwa kutulo. Ndiganiza kuti ndabwerezabwereza, Chichewachi chamveka bwino. Mumamva chani? Thupi lanu mumaliona likutani? Thupi lanu limalakalaka chani? Thupi lanu, pakuti ena munalotapo kapena munagonedwapo kutulo. Kuchokera tsiku limene munagonedwa kutulo, tsiku limene lolo munakodwa kuzilakolako mpaka ndikunena pano. Mwayenda kwa maprofeti, ndinu hule la bambo. Mwayenda kwa azibusa, ndinu hule la bambo. Mwalowa Seventh Day, ndinu hule la bambo. Alalikira anthu, inu ndi mahule achizibambo. Munakodwa liti kuti mupite ku ndende yachigololoyi? Munakodwa tsiku limene munali kulota, munali kugonedwa kutulo, kapena tsiku limene munkalota mukugona ndi mzimayi kutulo. Sikudali kulota, koma muli mtulo munkapanga chikwati. So kuli ziwanda zazikazi ndi zazimuna zimene zimabwera kuzagwira ntchito imeneyi. Ndi ofotokozera buku la Yuda akuzika mu gulu la zilakolako koma zachilendo. Kodi muli mu ndende ya zilakolako zachilendo? Chipongwe chake, ziwanda zimenezi sizimayang'ana age. Amayiwo ndakuti kufika lerolo sangakonde atakhala ndi mnyamata kapena mzibambo kuti akakhale nawo pamodzi. Msinkhu wawo unatha. Komanso mamuna sangafune chifukwa msinkhu wawo unatha. Iwonso abambowa sangafunidwe chifukwa nthawi yawo inatha. Komabe mukapeza kuti ziwanda zimenezi sizisankha, zimafika ngakhale kwa okalamba. Akuwuzani kuti, "Ndimagonedwa kutulo, abusa, ndimagonedwa kutulo." Iweyo kwayang'ana amayi amene akukuwuza kuti, "Abusa, ndipempherereni, ndimagonedwa kutulo," inuyo kukhumudwa kuti, "Ah, ah, tsono chimene chimadzagona iwowa ndi chani?" Pakuti thupili linatha. Kulota kumene iwo angalote ndi maloto anji angafike kwa iwowa msinkhu uwu nkumalota ali ndi mnyamata usiku mpaka zilakolako zawo kutha? Ayi, amayiwa samalota, koma amagonedwa kutulo. Msinkhu ukulukulu uli pa mavuto amenewo. Azimayi akuti salakalakakonso zimenezo, anamaliza, anatha. Ena adakali ndi mwayi wakuti angakwatiwenso kuchoka kwa azimuna awo, koma azimuna ena, azimayi ena ananena kuti, "Ine sindikufunanso mamuna, basi ndakwatiwa ndi Yesu, ndilera anawa." Ndipo anatsirika, amakhala choncho. Ayesera m'maganyu mwawo, ayesera mmene amayenda azinyamata ndi azibambo abwinoabwino a msinkhu wawo, wa maphunziro awo, akalasi yawo, kuafunsira amakana. Ndipo nyumba mwawomo simunalowenso cha mamuna wa mtundu uliwonse kuzagona naye chichokere chamunawo. Koma izi ziwanda zinakokera ku bedi kutulo, zimabwera kutulo nkudzapanga chisembwere. Amalota atakhumudwa. Mwina abusa sangakuuzeni ndi amanyazi awo. Inuyo mamembala ena ndi aulemu, mamembala ena amafika pa extent yakuti olo zavuta, koma zikakhuza kugonana sangakuuzeni, kuganiza kuti mwina angaone ngati mukuafuna kapena mungaone kuti ali desperate, akufuna mamuna. Ayi, koma mukapeza kuti ziwanda zimenezi zimachita kwakokera, kwakokera pa bedi, kwakokera muchikondi pa msinkhu wakuti anathana nazo, samakhala maloto. Kunja kuno kuli mtundu wa ziwanda zimene zimabweresa kugonana kapena kugonedwa koma kutulo. Ndiganiza kuti statement yanga yosiyanitsa maloto ndi tulo mwayimvesesa bwino. Ndikulekanitsa pakati pa kugonedwa kutulo ndi kulota ukugonedwa, ndi ziwiri zosiyana. Tsono mtundu wa ziwanda ndikuzitchula pano, Janaba komanso Palade komanso anzawo amene amatha kuyenda nawo mu mpani wawo wa ziwanda zimene zimagwira ntchito imeneyi, ndi gulu lalikulu kwambiri, koma limasogozedwa ndi kalonga otchedwa Janaba. Gulu limeneli linadzigawa pawiri. Ziwanda 100 zimachosa ziwanda 10 zokha zimene zimapita kokagonana. Kokalotetsa, koma ziwanda 90 zimadikirira anthu aja agone. Mungalote muli pa ukwati, koma mukagona mukhoza kukwatiwa. So ndimafuna kumvesesa kwa kusiyanisa kwangako kukamveka bwino, ndiye muyambe kuzisanthula mavuto nawa. Azibambo amenewa, aziwanda amugulu la Janaba amene amakudikirirani kuti mugonewa, amachita act chimozimozi ngati mmene angachitire bwenzi masana. Sono tiyambe kumvana pamenepo, chifukwa ndi it's a living creature, it's a spiritual being, terrestrial being. Zabwera kuti zizakugoneni. Ziwanda zimenezi zimatenga mituka. Kaya muli pomwepo? Ziwanda zimenezi zimatenga mituka. Ndikunenayi ndi Janaba. Pa mndandanda wa akalonga ziwanda zimene zimayang'anira malijoni, kuli chiwanda china chimene chimatchedwa kuti Janaba. Mchizungu nde chimaneneleka bwino chifukwa chinazipasa title yakuti King of Adultery, mfumu yachisembwere. Ndiye mtundu wa ziwanda zimenezi zimayenda ndi mituka. Ngati ndi chachikazi, chimabwera ndi mphaso chikamabwera kwa inuyo. Mwina ndikuyesa kutambasula konseku, kupanga postmortem chofotokozera changachi, kapena kupereka statement yogwirika bwino pa chofotokoza changachi, kuti mwina mungakhale mmodzi mwa anthu opanga mistake osachiona chimenechi, nkungoona kuti munatenga HIV, mukufuna mapemphero. Zoona, Ambuye achita monga kumbali yake, ndipo ndi zoona zimenezo, Mulungu akuthesa. Koma tsopano mwina mungayambe kupitisa chimenechi, koma muli mu ndende iyi, muli ndi matenda amgonagona a mtundu wina wake, ndiye mukufuna kuti mupemphereredwe matenda amgonagonawo kuti muchire. Koma pamene mukuyang'ana mbali imeneyi, inuyo ndinu victim, ndinu okhuzidwa ndi mtundu wa ziwanda zomwe ndikuzifotokozazi. Takhalani pamenepo. Zimatenga mituka, zimatenga zokahonga pamene zikubwera kuzagona nanu. Now muyenera kudziwa kuti nkutheka kuti zowawa zina zimene mwatitumizira ma prayer request amene mukuti tikupempherereni ndi mphaso imene anakupasani mkazi wakutulo uja. Anabwera ndi mphaso imeneyoyo. Lerolo ndalama ikuvuta kwambiri chifukwa uyuyu amene anabwera kuzakugonani kutuloyi ndi wowumira, ndi anabwera opanda kanthu kwa inu, ndiye inunso anakusiyani kopanda kanthu, ndi anakuyamwani kufikira kuti ndalama pa inuyo ndalama ndi mkango pakati pa agalu. Kungoona inuyo, ndalama kuthawa kwambiri. Chifukwa chake ncha anakupasani mphaso. Kodi munalandirako mphaso kuchokera kwa akalonga ameniwa, amene Baibulo likuti amabweresa zilakolako koma zachilendo, ankalakalaka koma mwachilendo? Dziwanda, angelo akugwa, uchimo wa ku Sodomu ndi Gomora unabweresa zilakolako koma zachilendo. Panali kugonana kumene kunkachitika masana, kazumveka zimenezi, kumene pano kukutchedwa kuti dama, koma kunatsagana ndi zilakolako zachilendo. Simumachiona chachilendo munthu wina akudwala, koma nthendayo anayitenga ndi mphaso, gift imene inabwera ndi asilikali achilendowa amene anabwera kudzagona nanu muli mtulo, chifukwa Izizi ndi ma celestial being, zinthu zoti zolengedwa, zolotedwa, zikuoneka koma ndi za live. Mukumkumbukira Daniel anaona mbali mwa mtsinje ngelo onyezimira mapazi ache, chikuoneka cha live koma ndi masomphenya, koma chilipo chimene chocho, sikuti chinangolotedwa kulibe ayi, ndi ngelo. Fo kumwamba kuli angelo onyezimira mapazi, aliko kumwambako. Now nkutheka kuti chamoyo koma chosaoneka ndi maso chinabwera kudzakugwirani vuto limene muli nalo leroli. Kutheka kuti cholengedwa chauzimu chinakupezererani muli mtulo, nkuzakufunsirani, nkukuonongerani career ya ukwati, the entire life mpaka pano. So pano zaka zanu zikupita kokakwana 50, mwina 60 kumene, simunapezepo mwayi wa mtundu uliwonse oti kapena ndikukwatiwa. Mukafufuza kumbuyo kwanu mupeza kuti zidakutengani ndikukuyikani mu ndende. Tsono ngati munalota muli ndi zaka 17 usiku mutagona, ziwanda zimenezi ndikubwera kuzakugwirani, kukugonani kapena inuyo kuchigona chachikazichi, chitakupasani mphaso, lero mukubereka inde, koma mukubereka kwa akazi angati? Muli ndi ana inde, koma ndi akazi angati? Mkazi aliyense mwana wake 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 wake. Panopa muli ndi ana 4 kapena 5, koma ochokera kwa akazi olekana. Muli mundende. Ziwanda zimenezi zimatengera ena a inu mundende. Now kuopsa kwake nkwakuti tikhoza kuyipanga sideline nkhani imeneyi nkumalimbana ndi kupempherera zimene zaoneka lerozi zosachitisa manyazizi, nkulephera kulandira, osachira, osamasuka, nkumaona kuti kapena mapemphero aja sanagwire ntchito, osadziwa kuti inuyo munasiya gawo lofunikira limene inu mulimo. Ndiye kuti muli ndende koma muli pa ndende ina. Ndinachita chidwi ndi wandende wina tsiku lina kumalawi komwe kuno. Munthu uyu analowa ndende ndi mulandu wakuba, ndipo anampasa zaka. Atampasa zaka, anagwira ndende ija, koma masiku atasala pang'ono kuti atuluke, kaidi wina anagwidwa. Kwasala 4 days kuti atuluke, kaidi wina anagwidwa. Atagwidwa kaidi wina, pokazengedwa mulandu ndikuyikidwa mu ndende ya Maula, anakamuona nzake uja. Munthu uyu ndi amene mulandu ndabwerera kuno opha munthu, tidapha limodzi patadusa zaka 4 kumbuyoko. Lero awawa akutuluka. Anapita kwa ma prison master, ma guard master, ndikukawuza kuti mulandu ndamangidwa inewu, mboni imene ndinapha nayo limodzi ine ndinkangoti anasowa, sa kulibe, anathawa, ndi uyo mukumuonayo, dzina lake lakuti zakuti zakuti zakuti. Olo mukakachita, mukakaupima mtembowo, mukakazipima zovalazo, mukazipeza. Komanso kunyumba kwake kwa iyeyo ndi kumene kunali zida zimene tinakaphera munthu. Mutapitako mwina mwamwayi apolisi mungakazipeze with a full evidence. Ndipo polisi inapanga zomwezo ndikupeza kuti chinachitika ncha mmene imatha ndendeyi analowa ndende ina. Ndikuopera chimenecho kuti pamene izitha ndendeyi muli ndi kuthekera kolowanso mu ndende ina imene simunachite serve sentence yake. Mapempherowa sitikufuna tisiye aliyense kunja ali mu ndende ina, chifukwa muli ndi milandu imene mwabwera nayo pa tebulo, koma munapalamula milandu inanso. Ziwanda zimenezi zimamtengera munthu ku ndende. Tsono ndimati kuti kodi mukuzunzika ndi chilakolako cha chilendo? Sikungozunzika kokha kuti kugonedwa muta Mutagona ayi, koma zilakolako za chilendo muli nazo mpaka lerolo. Mukufuna mapemphero, koma iniyo kungoona mkazi basitu, basitu. Ah, kungomuona mkazi basitu. Amene mumati mukamuona mkazi basitu, ndikuti munagwidwa ndi chilakolako cha chilendo. Mumafuna inuyo kuti musagone naye ngakhale m'malingaliro ayi, koma basitu muli ndi zilakolako za chilendo. Let me go deeper pa nkhani imeneyi. Komanso mpingo wa Mulungu, mundilole kuti nkhani imeneyi ndifotokozere momveka bwino. Mtundu umeneyi wa ziwanda zimenezi, mumadziwa kodi kuti ndi umene umabweresa kuvala kwa chilendo kwa azimayi, komachoka pa khomo, ziboda, ziwalo zili pa mtunda, kulowa mtawuni, chifukwa kuti akagomeredwe, kuti akaonedwe? Tsopano inuyo mumatuluka ovula choncho chifukwa cha chilakolako cha chilendo chimene mumafuna kuti amuna akakufunsirini. Kuvala potuluka pa khomo ndi cholinga choti mamuna akandigomere ndi chilakolako cha chilendo chobwera ndi mtundu wa china janaba komanso achina palade. Kachikumveka Chichewa kaya? Kuvala dala trouser koma yong'ambika, yakuti chiboda chonse, ntchafu yonse ili pa mtunda, ndi chilakolako koma chachilendo chabisala. Chilakolakocho chachilendocho nchakuti mwina anthu simunachidziwe kuti chichi nchilakolako chija chakuti daladala kuvala chakuti chilekeze umu kana kayambire muntunda, ntchafu yonseyi, mimba yonseyi ikhale panja. Zilakolako zachilendo zagwira achana athu mmakomomu. Ndimalankhula nawo ana anga akazi, ichitu nchilakolako chachilendo. Zidavuta loti zimenezi m'masiku adzana? Kavalidwe kanja anyamata angaka, ana anga, izizi mutichititsa manyazi, simunavale bwino. Talekani mvalidwe, tasiyani mchitidwe wachilendo oterewu. Kuvala koma kokhuzana ndi kulakalaka kuti anyengedwe. Ndikavala chothina chonchi, mbina ndikuyisiya idzioneka, ndi mtundu wa chilakolako cha chilendo. Tsopano lero mwagwidwa ndi kusabereka, imene ndi mphaso, gift imene anabweresa akanganya amenewa, chifukwa ndanena kuti mukamamva mukugwiridwa-gwiridwa, simukhala kuti mukulota, akukugwira nizenizeni, koma amakudikirani mugone ndi anakupasani mphaso. Mphasoyo ndi imene lerolo mukuti kukwatiwa kwa mwamuna uyu, kusiyana naye, kupita kwa uyu, kukazunzidwa, kupita kwa uyu, kuzunzika, kukhalira kuzunzika m'mabanja, osapezako mtendere, nkumatha ukwati, kutha ukwati, kutha, nkufika pakuti aa, sipano tuchemwaliwa ndiye hule. Ayi, si hule. Ukuku zinanyasa, anachokako, anachokako, koma chiyambi chake tsiku lina lake kunabwera alendo. Alendo ake ndi amene mukuwapeza pa buku la Yuda. Ndithe tiwerenge kawiri Yuda, atikumbutse pa chimene tikunena. Iyeyo akunena kuti monga Sodomu ndi Gomora ndi midzi yakuyizungulira, potsatana na yoyo idazipereka kudama. Sichikumveka Chichewa na Mulungu. Inazipereka kudama, adadzipereka kudama, kuvala kodzipereka kudama ndi kumene tundikunena pano. Kachumveka Chichewachi? Kuvala koma kodzipereka kudama, dindadinda odzipereka kudama. Nthawi zina zimamveka ngati kuti kuchena, koma ndi mtundu wina kuseli kwa koini yachisembwere, ya chilakolako. Chimene timadzipereka nacho kudama, adadzipereka okha ndithu kugula dala zodzola kukamwazo zofanana ndi za Jezebelo. Mwapereka ma prayer request anu pano, koma kit yanu yonse ndi Jezebelo style. Munazipereka kudama. Ndiye pano tikuona angelonso amene, verse number, akapena kuti Yuda 6, angelonso amene sadasunge chikhalidwe chawo chawo choyamba, komatu anasiya pokhala pawo pawo, adawasungira ku ndende zosatha pansi pa mdima kufikira chiweruzo cha tsiku lalikulu. Ndimafuna mugwire mawu akuti angelonso amene sadasunge chikhalidwe chawo. We have a culture, a spiritual culture, godly culture imene tiyenera kuyisunga, koma mkati mwa zilakolako za chilendo tinataya pokhala pathu, tinataya culture yathu ndikutengera culture ya chizungu imene uyu olemba buku la Yuda akuyitcha kuti zilakolako za chilendo, zolakalaka koma za mtundu wina, zakuti panalibepo pamene papa, koma mukufuna mungoyikapo. Ndi ziti kodi zimene zidakutayisani channel kufikira kuti lerolo inuyo simmakhala choncho? Ayi, simunali choncho, koma lero muli choncho. Ndibwereze, tsiku lina ndidakamba kuti kumudzi kwathu ndinali ndi mchemwali wanga amene anali mu ndende yachigololo. Ndi munsewu kwathu, kwa amene mudapitapo kumudzi kwathu, nyumba zathu zinali munsewu chonchija. Midzi pamene paja udatha chifukwa HIV idapulula pa khomo paja. Mwapezaja ndi zosala kulupsa mukuwaonaja, ndi nyumba zinali amodzi mwa malo mudaona kwathu aja, ndi munsewu mmene muja. Hayi, achemwali yawo amati akamadusa mnyamata, zaka zimenezo kuli zija zosiya chisisi chachikulu, chifuleya, ife tili ana ang'onoang'ono, akamadusa platform wavala, wanyamula kanjinga kake, ndiye kuti anali kujoin, wabwera. Koma mchemwali wanga amampanga postmortem ndi kumuwerenga in a calculated statement. Mwaona akuusa moyo, nambo mnyamata ajime chenene sha, nambotu chachirume, kumchemereratu kumeneko, akuti chachirume, chachirume chiweni, mwamwe ali chachirume, nambo nejwa nlume, mnyamata ajime ayo lwakuimatu lolemwe atasitepesha kuti kaponyezyo lwanjime chenene. Iniyo kumumva mmene akunchemererera munthu kuti sanamuoni, akuyendera zache, wabwera kuchoka ku join, akuyendera zache, akuyenda munsewu zache, akuonesa zovala zache nayi ndi dama lache, chimwe liyanga. Koma kutentha kwa basi, kutentha thupi, kutentha pakhonde, kutentha chemwe liyanga, kuntenthera mamuna kuti akungoyenda. Iye ndili wang'ono wachichepere, koma ndimayima mutu kuti koma chemwali yanga amasirira amweni. Ah, analima mkazi koma amasirira zilakolako koma zachilendo. Ine kuti bwanji kodi kulakalaka kwa mtundu wotere, zilakolako zachilendo? Ndi ndende zimenezo. Ndimalize kuti muli kulakalaka zinthu zachilendo za mtundu wanji zimene zinabwera kuchokera kutulo, zinasewera nanu ziwanda kutulo? Pamene ndikulankhula za kutulo, ndiyenera kufotokoza phase 2 ya ndende mu audio ina, ndipo mutu wake zomwesedwa, zodyesedwa koma za kutulo, mankhwala akutulo, kulozedwa kwa kutulo, zimene zinabwera ndi maloto. Ndizifotokozera mawa, zobwera koma ndi maloto. Koma lero ndikunena za ogonedwa kutulo. Munatenga ndi kupasidwa mphaso ndi akanganyacha, ndi zina mukuzunzika nazo lerozi ndi mphaso zimene munalandira kutulo. Takanizani, chemwali, mulungu wanga, mchimwene wanga, akhazeni yanga, ankolo wanga, brother wanga, auntie anga. Tayambani mwaganizira bwinobwino pa chinyamata chanu. Kodi simunachitepo mkumano wakutulo kuti lero zingakhale zotsatira za ulovazi, kuti ndi mphaso ya ziwanda zina? Achina Palade amatha kumpasa munthu kungokhala, amathatu kumpasa munthu kubalalika, kusakondedwa. Zimaoneka ngati mukukondedwa, akukusisitani, koma akukupasani kusakondedwa. Amakukisani kutuloko, inuyo kumva kukoma, kutsekemera ndi kiss, tseketseke kiss. Koma tamverani, mmene kwacha mamawa ikuwawasa kiss, mwamuna uja wathawa. Anakupasani kutulo. Lerolo taonani, ndikutheka kuti kuvuta kumene mukuvutika m'banjako munakupeza koma kutulo. Ndikutheka kuti kudwala kumene mukudwalako munayamba kudwala koma kutulo. Ndi ndende za usiku, ndende zimene munalandira muli mtulo, musakudziwa ini yake. Kutereku si ankolo abweresa vuto limeneli, saneba abweresa ntchito vuto limene, sakuntchito abweresa vuto limeneli, ayi. Koma muli mtulo, gulu limene lili lachina janaba limayenda ndikubweresa zosiyanasiyana. Koma kuonjezera pamenepa, mmene Baibulo taliwerenga latipasanso angelo amene amabwera mtulo ndikuzabweresa zilakolako zachilendo, zimene zilakolako zachilendo zija tsopano zimakapanga manifest bwamasana, likuswa mtengo nkuyamba kusilira. Simudali choncho tu inu, mpaka kumasilira mzibambo. Simunali choncho inu, nkumalakalaka kuti azandifunsira liti. Simunali choncho inu, ayi. Lerolo inuyo simunafunike muzikhala munthu odandaula nkhani za banja, chifukwa banja mudalipeza. Simunafunika muzikhala munthu odandaula ntchito, chifukwa ntchito mudayipeza. Simunafunika mukhale mukudandaula thanzi, chifukwa thanzi munali nalo. Koma tsiku lina lake akanganya akutulo anakupezani ndipo anakuyikani ndende. Tazipangeni postmortem nokha, tazifufuzeni nokha, ndipo mukazipeza kuti muli mmodzi mwa mbali ndikunenayi yozunzika kutulo, tsiku lina munagonedwa kutulo, musachichepse, muziulule, ndiye tipemphere nanu. Ndikuyamikeni amene simukuzibisira matenda. Tikutchula tsopano pano anthu amene akunena kuti ine HIV, ine HIV. Apapa tsopano, kuphatikiza ndi ku inbox kwanga, akukwana 92 anthenda yokha HIV. Ah, basi, chombo ichi chikamazadusa tsiku la Sabata, tsiku limene lolo akamazadusa, ndithudi mavirus a HIV basop mdyeretu chifukwa mukuchoka, muyamwiretu chifukwa mukuchoka, mugeyeretu chifukwa muchoka, mutumbwiretu chifukwa muchoka, mnyadiretu chifukwa muchoka. You are going mdzina la Yesu. Ndikunena monenetsa, you are going mdzina la Yesu. Inu mukupita, muzikamwesana nokha uko kuma ARV, chifukwa uyu akuchira, akutulukamo fo mutuluka. Zochita kukonza achina achina Chalo Siliba. Chalo Siliba ndani? Munthu, munthu ndani? Ndi Yehova. Nthenda zochoka mwa anthu. Munthu ndi ndani? Ndi Mulungu. Wamkulu ndani? Mese ndi Mulungu. Tiope ndani? Nimese Mulungu. Tiope HIV? Iyayi, you are going, mtheradi, you are going. Ine nkulumbira pano mu dzina la Ambuye, ndikunena kuti inuyo mukupita. Ndikunenetsa kuti inde, inde, mukupita, mupita ndithu. Koma ena anu musachite manyazi, munene kuti, "Ha, zoona atsogoleri, izi mukunenazi ndiye zomwe zimene ndikudabwadi. Umbeta uwu, ah, ndimadabwa." Ha, ndakutulo, ine ndinkati mmaloto. Iyayi, anabwera kuzakugwirani mabere muli mtulo, ndi anakukwatirani muli mtulo. Ndiye iwowa usiku uliwonse amabwera po chikwati chija chinayambika, ndi amabwera akapumulira wiki, wiki inayi abwera. Anakayendayenda ku Cyprus, anakayendayenda ku mayiko achilendo, anapita ku mapanga olekanalekana kukacheza, akakatenga kumene koko masoka awo, minyama yawo, kuzakupakani inuyo. Enanu minyamayi munayitenga ndi maloto ogonedwa kutulo. Minyamayi munayitenga mukugona ndi msungwana kutulo. Minyama tu iyi. Ei, chamani chonde, minyama tu imeneyi. Kuti mkwisa ndizamaseweraiti minyama mangwetu kuganyu kolembedwa lembedwa kale, anamulemba ndipo ntchito anakayamba, 2 days achosa. Minyama tu. Banja lolipezapeza kungokhala 3 days latha. Minyama tu. Mkwesa zamasewera kuti kulima analima ndithu, koma kukolola tinthu tambale ngati umumu. Minyama. Fetereza munatira. Minyama tu. Pamunda panu panayenda bwanji kuti zirombo zingodya chimanga chanu chokha? Minyama tu. Mangwetu, thumba la ufa, ineyo ndikazanga ndi mwana mmodzi, mwananso ompeza mmodzi ndimandiyesa momuzunza, ompeza kupatali patali, koma thumba la chimanga ikamafika wiki nambala 2 latha. Minyama tu. Ino mukuganiza kuti 20,000 kwacha ikana imene kumatha chonchi? Abambo, mukuwakumbukira amayi munagona nawo kutulo? Mukukumbukira bere limene munagwira kutulo? Mukukumbukira kiss imene munapanga kutulo ndi imene ikudya ndalama lero? Minyama tu iyi, ndi minyama. Akuluakulu amene wawo amayenda ndi mitanga mitanga ya minyama kuzapaka anthu. Lero mukuzunzika zosalakwa, mukudana ndi anzanu kuntchito. Ayi, kumbukirani maloto, mukumbukire mkumano wa kutulo, osati maloto, koma mukumbukire mkumano wa kutulo umene inu mukanena kuti andalota. Ene munayiwala. Mukumbukire mmene ndikunena. Minyama tu. Amayenda ndi matsoka matsoka odza kupakani ambirimbiri, anapakidwa zimene zizi. Ndiye timayenda nazo, ndikumayenda mukulephereka kwa zinthu. Inu mmene yalepherekera bizinesi ija, mayi, mwayiona bwinobwino, zocherachera uku anasaina, ukuso anasaina, basi kabuloka kena kake kangobwera pakati papapa. Iyayi, iyayi, ndi minyama, minyama tu yamayi. Musakayikire bizinesi munayambira muja koma sizikutheka. Kugula chigayo osalira. Inu, zigayo zimakhala zosalira? Mwagula chigayo cha Lisbon, chigayo cha Lisbon, chigayo cha Lisbon chisalire? Osalira. Kugula genset osalira. Inuyo mwati ndikakagwiragwira ntchito ndikapeze ka generator ndizikameta, koma generator kupukusa osalira, genset imene ayambira kuchu korrrr, kuchu korrrr, kupukusa koma osatheka. Makanganya amenewa amabweresa minyama. Mwatsokaso minyama imunapasira cha ananu fo. Inu ndiye olotalota inuyo, mpaka na munapanga ukwati ndi ma spiritual husband. Lero minyama imene munapasira cha ananu akulephera machini ometera mama wa ajomba, koma ndi wolimba walo walo, amalimba walo, koma walo akungopanga ngati GC. Zatheka bwanji? Ngati a China koma original. Minyama tu imene zimayenda ndi mphaso, ziwanda zimene zizi. Sono mwina munalandira nawo mphaso imene yiyi. Ndichedwe pamene papolephereka zinthu pa minyama tu iyi. Minyama imene inu muganiza kuti ndi minyama tu iyi. Kulowa mu shop, mabero mpaka pamwambapo, mwayi muli nawo kuti sankhani amayi, koma chala kukasankha chibero china chache ati pamwambapo, amaona ngati ndi cha quality, chinapusisa china chake chimaoneka pamwamba basi, ndi chinatulukira basi, anangogwira chimene chocho basi. Ziwanda kukakulondolera ni bero ya nyangwita, kupita mwene kukapeza sokosi zobuduka zazikazi ndi zazimuna zazazana, bero la sokosi zazikazi ndi zazimuna zakwatirana, zili mberomo kukhutula, koma zoduka zoduka, maleguma. Inu mumaona maleguma, nkhani zosausa. Ndi minyama zinakupakani ziwanda zimene zizi. Mzimu wolephereka zinthu ndi minyama. Mukuitenga minyama imene mwaitenga zimayenda ndi minyama. Ziwanda zimene zizi, ntakati kuti tiyeni tilowe muchisime chosausa kwambiri cha Mbuye wathu Yesu Khristu, chimene anati, "Ndani amene adzalola bulu wake agwere mdzenje siku la sabata namusiye miyendo ili mmwamba, ndani?" Sabata losiriza ili, wiki yomaliza ya nthawi ya pansi pano, Yesu asanabwere, mdzenje limeneli msiku la sabata limeneli salola, sakulola kuti miyendo ikhale mmwamba. Anazimbiri iye salola kuti miyendo izingokhala mmwamba pa business nokhanokhala. Minyama, minyama imene. Tomato wawola wanu yekha bwanji? Tengero anzanu anaoda tengero, inunso munaoda tengero. Baba Tunde wanu yekhawa, Baba Tunde ndi 14 days, 21 days anawole chifukwa muli zimankhwala mmene muja, koma minyama yanu mpaka nakukaolesa baba Tunde kuwola kutaya, akubwera manja ali nkhosi ataya minyama pibe mpaka mutakumana ndi Mulungu. Kodi zikumveka zimenezi? Zikulepherekeranji zinthu zothekatheka? Amataka kutenga miganyu minyama tui. Kodi simunalote tsiku lina lake? Kodi tsiku lina lake simunagonedwe? Kodi tsiku lina lake simunakumane ndi munthu kutulo? Mwina sanakugoneni, koma anabwera kuzacheza nanu nkhani ina yake. Simunakumane ndi wina wake muli mtulo? Kodi simunayende msewu wina wake muli mtulo? Kodi simunafike mtawuni ina yake muli mtulo? Sichidali chikwati, sikudali kugonedwa, koma anabwera kutulo muli mtulo. Kodi simunaone pena pake ngati mukulota mukuyenda kwina kwache muli mtulo? Mundilole ana a Mulungu, muzilole nokha ndi kuzimasula nokha. Nthawi yakwana yakuti Ambuye amasule Israeli, amasule mpingo wa Mulungu, amasule ozunzika amene mukuzunzika ndi zinthu za mgonagona, koma zolephereka mankhwala, zolephereka adotolo, zolephereka ochiza, zolephereka machini, zolephereka mipamba. Mipamba kuipeza ulipo, mavuto anu analephereka ndi mpamba. Mpamba unalipo koma mavuto osatha. Amalume ndikupereka mpamba koma osapeza. Anthu ndikukutengani kukuonesani ku Dubai koma osapeza. Anthu kukutengani kukakuonesani ku Ndunduma ku Tanzania koma osatheka. Anzanu akuwina komweko, anzanu akupindula komweko. Kukutengani kukakuonesani mwa Isaki mmene timaoda mabelo koma inuyo osatheka. Mwa Jusabu amaoda mabelo anzanu, inu kupita kokaoda kwa Jusabu kuduka minyama. Kodi simunacheze ndi wina wake muli mundende ina yake, ndende ina yake, amangokusewererani mpira wina wake? Ena sakudwala koma akudwala kubalalika, akudwala kubalalika mpaka kubalalika kukakhalisa umambwambwana, mavuto akakhalisa umambwambwana, anthu akumbwambwana ndi mavuto nkufika povomereza kulandira unyakwawa. Aife ndi ulova wathu, iwowo ndi anyakwawa, ta ulova wathu, iwowo ndi mbeta, ta umbeta wathu, iwowo ndi odwala, ta matenda angawa, iwowo ndi ozunzika, ta mavuto athuwa, iwowo ndi osauka, ta usiwa wangawu. Kodi munafika pozipasa uta kumbwambwana nawo mavuto, kufika pokumbwambwanisa ndi ziwanda? Wake up, gona ogona mtulo, uka, zisakupusise. Ine ndinazikana. Wake up. Ndinachangamuka tu pano, ndikuthamangathamanga pa age ndili, ndine ochangamuka kwambiri. Ndinachangamuka, ndinazuka mtulo, ndikuthamangisa minyama, ndikuthamangisa onsewa achoke. Maloto onse ndinasalira kudya, ndikupereka kwa Mulungu, zichoke, zizamwerenso kwa ine ayi. Inunso kuthekera kumeneko kulipo. Mundilole kuti mayina mubwerese kuzimene ndadusa zakukhuzani. Akukufunani ndi Ambuye, inenso akundituma Mulungu kuti ndizilankhula zimenezi, ndikuti ali nani cholinga mpaka tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirani achibale komanso ndi alongo, komanso osayiwala kupanga subscribe. Zikomo. Ziwanda za ule tundu afrobeat limoni wimba seche mabena kuchokera kumabena village ndikamayenda mnjira mtima wanga umavutika ndingoona mkazi wa bwino malingaliro amasintha ngakhale sindikufuna zimangobwera zokha. Ziwanda za uhule zimalowa kundipangitsa kulakwa. Ntchito ndikapita, mtendere umasowa. Ndingoona mkazi wokongola, mtima umangogwedezeka. Anthu amandiyang'ana, akunena kumbuyo, abambo awa ndi ahule, awa amandiwawa. Ziwanda za uhule, ndithandizeni Ambuye. Ndikufuna kumasuka, ndikhale munthu watsopano. Ndikalowa ku church, zimanditsatabe. Yesu ndipulumutseni, mundimasule lero. Ku church ndikapita, ndikufuna kulambira, koma nditangoona mkazi, nkhondo imayambanso. Ena akandiona ndikungowapenya, amangonena, uyu wachita za uhule basi. Ndimalira mwakachete chete, ndikupempha Ambuye andichotsere unyolo, ndikhale waulere. Sindikufuna moyo huu, wandivutitsa kwambiri. Ndikufuna chisomo cha Mulungu chisinthe mtima wanga. Ambuye Yesu, mundimvere lero, ndidzutseni kumdima huu, mundipatse mphamvu zokana mayesero, ndiyende mnjira yanu nthawi zonse. Ziwanda za uhule, ndithandizeni Ambuye. Kumasuka, ndikhale munthu watsopano. Ndikalowa ku church, zimanditsatabe. Zeni, mundimasule lero. Ndine CJ Mabena, kuchokera kumabena vela. Uthenga uwu wa moyo, palibe cholephera kwa Mulungu. Ali ndi mphamvu zomasula aliyense.